Даур Хмелиов диит Санкт-Петербург. Иара иҭаацәа Валери Хмелиови Лариса Бганԥҳаи иларааӡеит аԥсуааи аурысқәеи рҟазшьа ҷыдақәа, дагьцәажәон аԥсышәалеи урыс бызшәалеи. Герцен ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи ауниверситет даналга Аԥсныҟа даауеит. Иара иҭахын аҩбатәи иԥсадгьыл аҟны анхареи аусуреи. Убри азы аусура далагоит Аԥсны аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзураҿы. Уаҟа ихы ааирԥшит зус бзианы издыруаз специалистк иаҳасабала. Иахьа иҵыхәтәантәи имҩа иқәҵараан алеитенант еиҳабы Хмелиов Даур Валери-иԥа итәы аҳәара даараӡа исцәыуадаҩуп. Иаԥхьатәи ишьаҿақәа инаигӡоз ашәарҭадаратә маҵзура ауалԥшьа аҟны еиҳабыс иман. Иазгәоуҭароуп, даараӡа иҵарадырра ыҟаны, иааӡара ыҟаны, аԥышәа бзиа шьҭихуа далагеит. Игәырҵҟәыл убасҟак ибзиан, иқәлацәа даарылукаауа даан. Хышықәса, 2011 шықәса инаркны 2014-нӡа Аԥсны аӷацәа аԥшыхәра аганахьала зхы азызкуаз аподразделение аҟны ауалԥшьа наигӡон. Аԥсны ԥшьышықәса аус аниуа анаҩс, аҭаацәара аԥиҵоит, усура ҳәа диасуеит Москваҟа. Даур иаб Валери Хмелиов Можаиски ихьӡ зху Санкт-Петербургтәи иреиҳаӡоу анџьныр-техникатә академиа аҟны рҵаҩыс аус иуан, аполковник ичын иман. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы нхара ҳәа Аԥсныҟа диасхьан. Иԥсҭазаара даналҵ, инышә нап ахьыҟалазгьы араҟоуп. Абарҭ ахәыҷқәа, абарҭ абра ҳара абарҭ агәылацәа зегьы аибашьра амышьҭахьоуп абра ҳазегь ҳанеибадыр. Ҳала изыбоз ирызҳаит. Аб иакәзар, убыс дҳазбзиан, убыс дуаҩԥс бзиан, агәылацәа рҿы есымша дҳадгыланы дсаабас ҳәа убас дыҟан. Иҷкәын иакәзар убас, иԥсшәа ҳәашьа, руаҩшьа, аԥсышәала дырцәажәо, аурысшәала дырцәажәо, абас иааӡаны абас иҟан. Урыстәыла Украина имҩаԥнагоз арратә операциаҿы афицар Даур Хмелиов абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс дыҟан, ажәыларақәа раан изныкымкәа иҽаликаахьан. Фырхаҵарала аибашьра адәаҿы данҭаха ашьҭахь, Урыстәыла Ахада Владимир Путин иусԥҟала ианашьан Афырхаҵаразы аорден. Даур Хмелиов ҩыџьа ахшара драбын. Афырхаҵа анышә дамардеит иаб Валери Хмелиов ивараҿы. Даур Инаԥшьба, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра.